Hesus a gana nan konfiansa. Tekstonan dje siman aki ta bira Genesis 15, 6, Numeronan 4, 11, Promé Korintionan 3, 1 te ku 9, Daniel 6, 1 te ku 3, Nehemias 2, 1 te ku 9, Deuteronomio 4, 1 te ku 9, i Echonan 2, 42 te ku 47. Genesis 15, 6, E ora ei el a kere den Señor i el a konta esaki komo hustisia p'e. Numeronan 14, 11, I Señor a bisa Moises, Kuantu tempu mas e pueblo aki lo despresiá mi? I kuantu tempu mas nan lo no kere den mi, apesar di tur e señalnan ku mi a hasi meimei di nan? Promé Korintionan 3, 1 I ami, rumannan, no por a papia ku boso manera ta papia ku hende spiritual, sino manera ta papia ku hende karnal, Manera ku un mucha chikitu den Kristu, mi a duna boso lechi pa bebe, no kuminda sólido, pasobra boso no tabata por a risibí esaki ainda. Sí, te ainda boso no por, pasobra ainda boso ta karnal. Pasobra komo ku ta eksistí envidia, pleitu, divishon entre boso, no ta karnal boso ta i no ta manera tur hende boso ta kana? Pasobra ora esun bisa, Ami ta di Pablo, i otro bisa, Ami ta di Apolos, no ta manera tur hende boso ta? Kiko Apolo ta anto? I kiko Pablo ta anto? Sirbidó pa medio di kende boso a kere, manera Señor a duna oportunidat na kada un. Promé Korintian 3, 6, Ami a planta, Apolo a mua, ma ta Dios a duna kresementu. Asina anto, ni esun ku ta planta ni esun ku ta mua no ta nifiká nada, sino Dios, kende ta duna kresementu. Awor, esun ku ta planta i esun ku ta mua ta un, ma kada un lo risibí su mes rekompensa segun su mes trabou, pasobra nos ta Dios su kolaboradornan. Boso ta Dios su kunuku, Dios su edifisio, señalnan ku mi a hasi meimei di nan. Daniel 6 un, Dario a haña bon pa nombra 120 satrapa riba e tereno pa nan keda enkargá ku henter e reino, i riba nan el a nombra tres gobernador, di kende Daniel tabata un. Na kende e satrapanan aki mester a duna kuenta pa rei su sufri òf pierde. Anto e Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernantenan i e satrapanan, pasobra tabata tin un spiritu ekstraordinario den dje, i rei tabata pensa pa nombr'é riba henter e reino. Nehemías 2, 1 I a sosodé ku den e luna di Nisan, den e di 20 aña di rei Artaheres, ora tabata tin biña su dilanti, Mi a kohe e biña i a duna rei esaki, i te awor aki nunka mi no tabata tristu den su presensia. P'esei rei a bisa mi, Pakiko bo kara ta tristu ounke bo no ta malu? Esaki no ta nada otro sino tristesa di kurason. E ora ei mi a haña masha miedu i mi a bisa rei, Ku rei biba pa semper! Pakiko mi kara lo no ta tristu ora ku e stat, e lugá di e tumbanan di mi tata, ta keda desolá i su portanan wòrdu destruí pa kandela? E ora ei rei a bisa mi, Kiko ta bo petishon? Asina mi a hasi orashon na e Dios di shelu, i mi a bisa e rei, Si ta agradá rei, i si bo sirbidó haña grasia bo dilanti, manda mi yuda na e stat di e tumbanan di mi tatanan, pa mi rekonstruyé. E ora ei rei a bisa mi ku e reina sintá banda di dje, Kuantu tempu bo biaha ta bai dura i ki dia lo bo bolbe? Asina a agradá rei di manda mi i mi a dun'é un tempu definitivo. I mi a bisa rei, Si ta agradá rei, duna mi kartanan pa e gobernador di e provinsianan na e otro banda di riu Eufratas, pa nan laga mi pasa te ora mi yega Juda. I un karta pa Asaf, e wardadó di mondi di rei, pa duna mi palu pa traha balki pa e portanan di e fòrti ku ta keda banda di e tèmpel, pa e murayanan di e stat i pa e kas kaminda mi ta bai. E rei a duna mi nan pasobra e bon man di mi Dios tabata riba mi. E ora ei mi a bai serka e gobernadónan. di e provinsianan na e otro banda di riu Eufratas i a duna nan e kartanan di rei. Awor, rei a manda ofisialnan di e ehérsitonan i e koredónan di kabai huntu ku mi. Deuteronomio kuater unu Awor anto, o Israel, skucha e statutonan i e huisionan ku mi ta siña boso, pa boso kumpli ku nan, pa boso por biba i drenta i poderá di e tera ku señor, e Dios di boso tatanan, ta bai duna boso. No añadí na e palabranan ku mi ta ordená boso, ni kita for di dje, pa boso warda e mandamentunan di señor boso Dios ku mi ta ordená boso. Boso wowonan a mira loke señor a hasi den e kaso di Baal-Peor, pasobra tur hòmbernan ku tabata sigui Baal-Peor, Señor boso Dios a destruí nan for di meimei di boso. Ma boso ku a keda fiel na Señor boso Dios ta na bida te awe, kada un di boso. Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai pa drenta pa poderá di dje. Asina anto, warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprondementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki i bisa, Seguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí di komprondementu, pasobra ke gran nashon tin ku tin un Dios asina serka di dje manera Señor nos Dios ta ki ora ku nos yama riba dje? Òf ki gran nashon tin ku tin statutonan i huisionan asina hustu manera henter e lei ku mi ta pone boso dilanti? Solamente paga tinu i warda bo alma ku tur diligensia, pa bo no lubida e kosnan ku bo wowonan a mira i pa nan no kita for di bo kurason tur e dianan di bo bida. Ma siña nan na bo yunan i na bo ñetunan. Echonan dos, 42, I nan tabata dediká nan mes kontinuamente na e siñansanan di e apòstelnan i na e komunion ku otro, na kibramentu di pan i na orashon. I a bin temor riba tur alma, i hopi maravia i señalnan tabata tuma lugá pa medio di e apòstelnan. I tur esnan ku a kere tabata huntu i tabata kompartí ku otro tur loke ku nan tabata tin, i nan tabata bende nan propiedatnan i poseshonnan i tabata kompartí nan ku tur segun nesesidat di kada un. I tur dia tabata konstantemente di un akuerdo den tèmpel. Nan tabata bai kas pa kas i tabata kibra pan i kome huntu ku alegria i sinseridat di kurason, alabando Dios. I nan tabata bon mirá serka henter e pueblo. Tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Versíkulo di memoria ta bisa, Ma awor, mas i mas e notisia tokante di dje tabata plama. I e multitutnan grandi tabata bin huntu pa tende i pa ser kurá di nan malesanan. Lukas seis, sinku dje sinku. Pa vários aña un iglesia adventista di shete dia a proveé desayuno sinku dia pa siman pa un skol preparatorio públiko lokal. Ounke e nashon mes tabata hopi sekular, e a kaba di pasa un lei ku a proveé sufisiente plaka pa kada skol públiko tin un kapilan I e skol i e komunidat tabata ke pa e iglesia Adventista di Shete Dia proveé un. Ta straño pa pidi solamente un iglesia pa hasi esei. E ròl di e kapelan ta pa yuda kuida e nesesidat físiko, emoshonal i spiritual di e studiantenan i asta e komunidat di skol mas hanchu. E oportunidat ta asombroso. Mi ta gosa di e relashon úniko i spesial ku nos tin ku bo iglesia. E kabes di skol a bisa e pastor di iglesia kende tabata bishitá e skol, I mi a deseá pa e otro iglesianan por tabata enbolbí di e forma ku boso ta enbolbí. Ora e pastor tabata bandoná e terenonan, E ofisial di komunikashon di e komunidat di skol a gradisí pa loke e iglesia tabata hasiendo i a puntra si e por a asistí un sabat. E siman aki nos lo eksplorá e asuntu di gana konfiansa di hendenan ku nos ta deseá di sirbi i gana pa Kristu.